ma te lo devo dire te lo devo dire che cosa mi devi dire se tu non avessi incontrato me chissà dove staresti oggi dove starei si si dove staresti oggi a bar a festeggiare con gli amici lo vedi sei sempre il solito te lo devo dire se io morissi oggi se io morissi oggi si tu avvertiresti dolore o rabbia ma io avvertirei nuotai per la successione sei sempre il solito cretino